ve Shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ daꞈ chehˇ awˬ suhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ leh, hkawꞈ awˬ piˇ pon leh hkawꞈ awˬ suhˉ gaˬ la hpui chehˇ pa taw, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ maˇ lo kaꞈ ngaˬ hui haꞈ hpehꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tcuh leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ chehˇ awˬ nyi awˬ ha 1995 hkawꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, a nyi haꞈ hteˇ yaꞈ chehˇ dawˇ yaꞈ chehˇ awˬ nyi awˬ kaˬ le haꞈ, nawˬ venˇbaˆ teˇ hk'a suh hk'a viˇ leh, g'uˇ suhˍ pa yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˇ hkawꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo daꞈ htaˇ, ngaˬ hui nawˬ haꞈ shu daꞈ chehˇ awˬ viˉ hpu daꞈ jaˇ chehˇ awˬ miˇ awˬ hk'aw kanˇ paˆ hk'a tiˉ g'a viˇ g'a te chehˇ, awˬ to awˬ suhˉ g'a g'a pa leh nawˬ ve cuˇ cuˇ caˇ caˇ a shaꞈ g'a te tuˬ ngaˬ hui haꞈ gaˬ la sheˍ. Te leh hkawꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ shehˇ sha jaw sha viˇ, ngaˬ hui haꞈ ca to dawˇ to, viˇ to ka to laiˉ jiˇ leh, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ awˬ kaˬ le haꞈ le cuˇ yiˍ maˇ yiˍ awˬ suhˉ te ve sheˍ. Hk'e te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ haꞈ le, awˬ g'aˇ nu le awˬ g'aˇ awˬ shaˍ awˬ suhˉ te ve leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ hkawꞈ chi teˇ hkawꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi hk'e teˇ nyi teˇ ha pa hk'e teˇ ha pa, teˇ suhˉ hk'e teˇ nyi teˇ yanˇ hk'e teˇ yanˇ hk'a nehˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ gaˬ la sheˍ. Hk'e te leh nawˬ ve kanˉ hk'a hpehˇ vaˇ hteˇ tawˆ tuˬ, hteˇ tawˆ g'a tuˬ le, a nyi haꞈ gaˬ la sha chehˇ, shehˇ sha jaw sha chehˇ awˬ bon a nyi haꞈ hteˇ viˇ sheˍ. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ haꞈ a guꞈ piˇ chehˇ awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui chi juˇ iˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'a nyiˇ hkawꞈ g'a a shaꞈ g'a te tuˬ na maˇ shiˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ nyi awˬ ha, a nyi ve g'aw tuˬ awˬ kaˬ lehˬ, co ha awˬ kaˬ lehˬ, nawˬ awˬ hk'aw nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo leh jawˬ chehˇ, nawˬ haꞈ chiˇ aꞈ ve sheˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hkawꞈ suhˉ teˇ hkawꞈ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ laꞈ sheh hk'aw g'a tuˬ cawˬ le, laꞈ sheh hk'a sheh yoˬ lehˬ, nawˬ co ha htaꞈ yuˬ ve sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le leh, suhˉ tuˬ awˬ nyi awˬ ha cawˬ chehˇ-oˬ. Hk'e te ngaˬ hui awˬ suhˉ viˉ hk'a shuˍ shuˍ chehˇ-oˬ. Teˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ co co taiˇ taiˇ awˬ to chi awˬ miˬguiˬ chi hk'aw lo maˇ yiˇ, co co taiˇ yiˇ tuˬ awˬ to nawˬ, nawˬ haꞈ mawˬ daꞈ htaˇ a nyi teˇ suhˉ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ ve a nyi, nyi hk'aˇ suh tuˬ maˇ cawˬ, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haꞈ tuˬ leh, dawˇ haꞈ hpehꞈ ve-oˬ. Te le, g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ haꞈ tuˬ g'a hpuˇ le, teˇ hk'a to laˇ ce g'a hpuˇ le, a nyi awˬ kaˬ lehˬ haꞈ nawˬ hk'aˬ nehˉ haꞈ k'oˆ ve lehˬ, shehˍ hk'a shehˍ yoˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve chi teˇ chi lehˬ, hk'aˬ nehˉ nyi ma k'aw shu G'uiˬsha chi htaꞈ nyi le nyi ma k'aw teˇ geh chiˇ mvuh ve mehˍ, nyi ma k'aw teˇ geh shehˍ hk'a ve.